O te whatalo whatu i le mai mo mai si tātou atunu i le nei fo i tū lao le fiafi. Whatalo wha i le nganga wha alo sa moa. Pa ia ma le mamalu si tātou atunu i ono pa ia ma mamalu masani. Pa ia wha le tala le lei, mamalu wha le atunu ia tai nane mamalu wha le malo. Ia le tua, ia ua mau fo ni lau lau tā ua. E batu ele nei whasi silanga mal whawhiloa i alo iel pa ia mal mamalu. Le tapu inga mau sa moa lo lala i sa moa matunu mamao. O manatu e batu le nei whasi silanga mal le whalau loa alo ia. Ona waiei fo inisio tu langa le maalofia o tu le mai ia te au nei. E mai sir whai ngā malanga mai sa moa na nafi. Ia ona le sa inga tonga fiti mai sa moa mo New Zealand. Paula valeo le ngango le nei whaasi silanga ina ia mau pea le tō vai ma ia awal whaapuleina le pa ia ma le malu si o tātua tanu. O le nei sairi ngā ngase ma le sairi ngā tonga fiti ua lewa o na tatau o na whaatino ina. Pei tai ia na ia lava le nganga se i wha mai ale leita o lumanga o tāpenanga. O le tātou whai ngā malo whiria ma le whaatau tonga. Ia o na whaatau uloa la ia. Mai o nei whasi silanga o tu inatu le nganga wha loalo i lau tapo i mai Samoa. Ia o loo manuia me talu na o tau nu mai i le fiafia na nafi. O le mafuanga ma le wha moe moe le lava sa tau talangi e lunga o nisi fo wha talatena noanga mtusitala. Ia o no lo uvae sa a fia i tau lumanga lo va o le wha solongo o tapenanga o le whainga balota. Peita i elo se mea tele wha pole naisio tātou atunu. Ona o te usiu sta i tu langa o wha moe moenga ua whautua i naia o e li ima tamai tei fō mai. E te tau pēnu usau e vaisia ki wha fō mai pe o tūlangai. Ia, mor sit fia la le malu le tātou atunuu ina ia mau pelto fi malie ia malenganga e awal wha poleina o leo te manuia. O manatu e vatuai pesa o tau talanga wha pēnei i le whale mai o lea o te malo loma iai ma wha solo ai ia siaki ma mea uma. O lo tau nuu mea uma le tūlanga manuia, ia e mai se foli tāpo e mai isi o tātua tunu. E mo le tuaile nganga whaaftei tele sa moa, tāpo inga mau, au whainga luenga te tofi e le tua, a e mai se fo i le pa ia o le tātua tunu, ia ma le tātua whainga malo. Ia, awal whaapolea. O malava o na tu mata manga mea uma le vai aso utonai, sa to e fono whaapitoa le kapeneta i les Ferreile, ono nisi wha ufuanga te tau, ono whaatulanga. Ia, o manatu ai te tau loa o na whaase e tua ngalu mo le nei teng. Ia, e usau e sa ili tonga fiti ina ia maualo malosi. Tau a velfa moe moe si o tātou atanu mo le palawina wasa moa. Manatu ai pēr tau lava na watu seimi teimi ia ma watu se updates wa penei. O lea o te manuia i nei le whalema i middle moa. O lo o ai ma malo lo ai ia ma wha solo tonga fitinga i tūlanga te tau ai pēr i le soifua malo lo ina. Me whanea manoa mo le tuaile nganga whaaftei tele, ia i lato umana tāpenanga nei wha moe moe. O na pe lava na sile fia, ia e leo ngafa tauli maina si o tātou atanu ule teimiri nei. I tūlanga o le whemalanga inga, e me se fo i tūlanga masani e momoli mai ai ngase. Mo si o tātou atanu i nei New Zealand pe o tūlanga masani. E whaaftei ai na iau fo mai private, e me se fo i le fionga i le limin star. Ia ai ono e ke loma mo whaapsota ingo fō mai i nei New Zealand. Ia o leo oto mamalo lo mwhaasoro tong fitinga i nei au kilani. Ia o mea umalava, ia o lo manuia mea i le whaasolongo tong fitinga na usawai. Mai a fōi ona whonoa ka peneta, ma o tu atul whaatuatuanga atoa i le fionga i le sui pale mia le fionga ia Mulipola, ana Rosa ale Morio, male ka peneta, e whaasolo tūlanga uma. O mai e ona tāpena iai le wha moe moe o ngā luenga whaatino e meisel tāpenanga o mea uma e whaasolo aisio tātua turu nei teimi. Ia, au manatu sa mo uma o lo lalampapa au ia tunu mamao, a inga wō mai masani, mai se fol tāpo e mai isio tu malo, ia, no manatu lava e awal whaapo lea tele lea tunu e paisa whaasisi langa o taunu mai nei ono tūlanga o sesi tūlanga whaapea e tū ngā tele e le ai. Paula valea o te whaafitai o maufo le taimi o te sau e siakir fō mai. E mwhaisi na malo o longa lai titi. Ia o lo mai o le lima tau sanga le me umi. A o manatu e tau pea ia o na maua le malo o longa
Ma mawal whaasiri ngā malosi. Ia wa amanuia, ma mawal soifua malolo ina lele. Ia ufa pena fo in solonga le rifati nongo tātou ngā luenga uma. Lofangia le tua Samoa lau tāpo i mai. Mai se fo i le paia ma le mamalu Samoa lo lalampa pa au i New Zealand nei. Mai se fo i tawhai fio le larolangi. Tātou whanau no manu pe i le tua. I lona lofa ma lona le i malu pui pui al tātou soifua. Mo le atu foi mo ngā lofa i le fionga sui pālamia ma le tātou whai ngā malo. Mai se tūlanga tofi uma o ena te tofi mwhiriwhiria wale tāpena ina. O le tātou nofo a ingale nei. Ia manatu. Wha moe moe mea uma i le atua e manu ieiu tātou whaiva. Ia manu tele ina le nei e fiafi Samoa. O le a peita tu lava tātou i nei. Pea wha pe ieni si tūlanga mō le sila fia si o tātou atunu. A le lava o tō sila mai. O le wha mauninga. O lea o te manuia. Ia, manuia tele nei e fiafi Samoa. Manuia foi wha sausaunga. Manuia foi whaiva matiute o le a whenga ia i le nei vai aso. Au matiute mga luenga. Tātou wha moe moe mea umai le atua. Manu tele ina le nei e fiafi. Maos whalolo. Whai ngā malolonga file mū. Tātou tau pure laso a tae o. Wha ua wai whaiva matiute mga luenga mo uma. Mo sa mo uma e meise tātou. Le au whai te talo. Ia, la atu i lau tōm tāwhai o i whai. Lo whangia le atua wā lau tōm te talo wha manuia. A wā Samoa malona malo. Manuia le nei e fiafi Samoa au te alofa tele atu. Tātou whē loa i le vai asa fau. A soi foia mai manuia. Manuia le pō. Soi foia.